guys, appíng kumrík sudung ngok ané video sopé lékoda, ainé rokom so, odokké silok video sé guys, aipé important né video, aipé important né video ma, silok video sém nolu kané kané appídé sékosin skip yoka, odokké kané kané appídé, jiman pare jiman, video sém share bilangka, appíng kinnarpé ngolu Mising réngam édíko duji, Sodiya tokké Buri Luibo pé duné, édíko Mising tani duji appíng kinnarpé, nolu appíng video dém share bilangka, nolu sékosin kanggela share mapé duyoka appíng, tík duji mobile kídído, Insta do idagom, Facebook idagom, WhatsApp idagom, appíng nolu share toka, sé video sé aipé important né video. So guys, odokké agom dé sémpé, supak ngolukké aipé viral la dungai ngolukké, Boro tani ako, Boro ko ako, ngoluk Mising sém aipé lure namko, nolu pak tatbék dupé supak lopé, kintu pé odokké ngo video monam sé sin late kan. So ngo imo manggalo ngo video sém late pé modung. Silo time dém ajak manggalo ngo silo video sém modung. Nolu video dém appíng kalu toka, odokké bík agom dém talík pala ngoluk Mising réngam sém okkom na bulu lure duji. Odokké nolu video dém kanggela kapé idak nolu appíng comment ko bilangka, odokké jiman pare jiman nolu share bilangka, mittan soka guys, odokké kalík pala kai video sém. মিচিংকেইটাক কৈছো, মাদাৰচুত, শুনি ল লাওৰা। অসমত কেলা অনলি বড়ো আৰু অসমীয়া ৰাজত্ব চলিব, মাদাৰচুত। তহঁতে অসমত লাওৰা গোলাম খাটি আছ, মাকচুদা মিচিঙত। আৰু তই কি লাওৰা কৈছ, জাতৰ ওপৰত ভিডিঅ' নবনাবি, মাকচুদা। আগত তোৰ নিজৰ জাতিকেইটাক বুজাই ল, মাদাৰচুত। তাৰ পিছত তই লোকক বুজাবি, বেঞ্চুত মিচিং। অকাত থাকিলে ন, মোৰ ভিডিঅ'টোত ৰিপ্লাই দিবি, মাদাৰচুত। নিজৰ direct face reveal কৰি ৰিপ্লাই কৰিবি, মাদাৰচুত মিচিং, যদি দম আছে, লাওৰা। বিদ্যুৎ বসুমতাৰী, তোমাক কৈছো আৰু তোমাৰ নিচিনাকে আমিও ক'ব পাৰো, মাদাৰচুত বড়ো, বেহেনচুত বড়ো বুলি আমিও ক'ব পাৰো। কিন্তু তোমাৰ নিচিনাকৈ আমি পাগলা নহয়, তোমাৰ নিচিনাকৈ আমি মেণ্টেলিটি প্ৰব্লেম নহয়, সেইটো কাৰণে আমি নকওঁ। আৰু তোমাৰ মেণ্টেলিটি প্ৰব্লেম হৈ আছে এতিয়া, আৰু তুমি তেজপুৰত গৈ mentality problem treatment কৰা, তেতিয়া তুমি ভাল হ'বগে। আৰু এনেকৈ ব্যৱহাৰ নকৰিলাহেঁতেন। ক'ত সাহস পালা তুমি আমাৰ মিচিং জাতিটোক অপমান কৰিবলৈ? বিদ্যুৎ বসুমতাৰী, তোমাৰ নিচিনা আমিও ক'ব পাৰো, বেহেনচুত বড়ো, মাদাৰচুত বড়ো বুলি আমিও ক'ব পাৰো। কিন্তু তুমি নাজানা যে এই অসমখনত ৰাজত্ব কাৰ? সকলো জাতি জনগোষ্ঠী মিলি এই অসমখনত ৰাজত্ব কৰি আছে আৰু এনেকৈ ভৱিষ্যততো ৰাজত্ব কৰি থাকিব। অকল বড়ো বুলি নহয়, মিচিং বুলি নহয়, সকলো জনজাতি জনগোষ্ঠীয়ে একেলগ হৈ বৰ অসমখনক ৰাজত্ব কৰি আছে। আৰু অকল বড়োৱে ৰাজত্ব কৰি থকা নাই, অসমীয়াই ৰাজত্ব কৰি থকা নাই, জাতি জনগোষ্ঠীয়ে মিলি সকলোৱে মিলি জুলি অসমখনৰ ৰাজত্ব কৰি আছে। আৰু সকলোৰে অধিকাৰ আছে, সকলোৰে সম অধিকাৰ আছে অসমখনত। তুমি নাজানা যে তুমি পাগল যে তোমাৰ নিচিনা কুকুৰ নহয় আমি, আমি চব জানো, তোমাৰ নিচিনা কুকুৰ নহয়। আৰু তুমি নাজানিলে যা তাই কথা ক'ব নালাগে এনেকুৱা। বিদ্যুৎ বসুমতাৰী, তোমাক মই এনেকা পিটিম নহয়, য'তে লগ পাম তোমাক এনেকা পিটিম নহয়, ঘুঘুলা কৰি দিম। তুমি ক'ত সাহস পালা আমাৰ মিচিং জাতিটোক অপমান কৰিবলৈ? কুকুৰ, মাদাৰচুত বড়ো আমিও ক'ব পাৰোঁ, কিন্তু নকওঁ। কিয়নো আমি জানো যে অসমখনত সকলোৰে অধিকাৰ আছে, সকলো জনজাতিৰে অধিকাৰ আছে বুলি আমিও জানো। আৰু লোকৰ জাতিটোক অপমান কৰিবলৈ সাহস আমাৰো নাই, তোমাৰো নাই। তোমাৰ মেণ্টেলিটি প্ৰব্লেম হোৱাৰ কাৰণে তুমি এনেকা আমাৰ মিচিং জাতিটোক অপমান কৰিলা। বিদ্যুৎ বসুমতাৰী, মাদাৰচুত, তোমাক কৈছো মই, তোমাক মই পাৰ্চনেলি কৈছো, বিদ্যুৎ বসুমতাৰী। আৰু তোমাৰ ওপৰত আমি কি কৰি আছো তুমি চাই থাকিবি। বিদ্যুৎ বসুমতাৰী, মাদাৰচুত, বিদ্যুৎ বসুমতাৰী, মাদাৰচুত, এবাৰ শুনি ল কথাটো। আৰু অসমীয়াত এষাৰ কথা আছে, আপোনাৰ ব্যৱহাৰে আপোনাৰ পৰিচয় বুলি। তুমি নাজানা যে তুমি শিক্ষিত নহয় আৰু তুমি নাজানিবও পাৰে। শুনি ল, এই অসমখনক কোনে ৰাজত্ব কৰি আছে? এই অসমখনক অকল মিচিঙে ৰাজত্ব কৰা নাই, বড়োৱে ৰাজত্ব কৰা নাই, দেউৰীয়ে ৰাজত্ব কৰা নাই বা কছাৰীয়ে ৰাজত্ব কৰা নাই, অসমীয়াই ৰাজত্ব কৰা নাই। সকলোৱে জাতি জনগোষ্ঠী, অসমৰ জাতি জনগোষ্ঠীয়ে মিলি জুলি অসমখনক ৰাজত্ব কৰি আছে। তুমি নাজানা যে, আৰু যা তাই কথা নক'ব নাজানাকে। আৰু তোমাৰ মেণ্টেলিটি প্ৰব্লেম হৈ আছে, তেজপুৰত গৈ ট্ৰিটমেণ্টটো ভালদৰে কৰা। আৰু অকল মিচিং জাতিটোকে অপমান কৰিলে সেইটো কথা নহয়। Odokké guys agom kídí:dém nolu tu tattoai, édíko aima aimapé ngoluk Mising jati sém opoman duji. So, ngoluk agoké tanié édémpé lukansumílo, Édíko gengkamun suyabonpa, bím démmík démsík daya onggotono sini yapabong sulopé, lébi mabo, no kapila démpé luyen amuk tamuk inam nai. Édémpila, ngoluk jati onggoton émna lusun kídídém ngo ludung. So Central Committee lopésin ngo ludung, TMPK hok, MMK hok, TMMK hok, nolu appíng serious pé langgel sé cause ém nolu action ém kapé ikandakji nolu appíng bebostha ko itoka. So sémpé ngoluk Mising jati sém opoman mannamdém ngolu paka aipé ngolu ané sudak. So, bí tu Mising lumangai, bí Assamese pom lutangna. Supak tu all Assam appíngé tatkindak. Supak ngolu kéíkla dumílo, bík agom lunama dokki ngolu kéíkla du, kéíkbo dumílo, ngolum amme yirkai. Édémpila nolu, ngo Takam Mising Porin Kébang Central Committee lopé ngokkolokké ngok video sokké, video jugedi appíngém lupadung. So, nolu appíngé oti unkale sé cause ém action nolu latoka. Bidyut Basumatary émna bíkké tu Insta ro édémpé dung. So, bím appíngé sogaptoka, odokké FIR kosin bitoka thanalo. Odokké bím oti unkale bím, jenekoi ngolum agot do Nitumoni Saikia bí, Mising jati édémpé bikkari dagam nai. Édémpé lukolo ngolu jenekoi bím kema kuji mokaji. Ngoluk Mising YouTuber kídí okkom dangna, sorry kuji mop lagi émnai. So nolumpak ludung, nolu gainé, gai bottan famous né YouTuber émna mésup lagimang nolusin. So nolupak sé dimag sokki ajjau ko méngka sugela poristiti dém kanggela nolu video ngom malang. Okol views do lagang moyoka. Bím sorry kuji momílo mabiyébong émna agom kamang. Mamop lagimaya, aru ngo driho biswas je ngoluk Takam Mising Porin Kébang ngoluk Mising réngam sém aipé dagor boné, réngam sém ailé lokoropé aipé, balam lopé, gíboponé ngoluk Takam Mising Porin Kébang kídídém ngolu aipé biswas dak je ngoluk réngam sok agerém aipé gerdak émna ngolupak sulopé him médak aru nolum sémmopé request, Central Committee lopé Takam Mising Porin Kébang ba Mimak Kébang ai dagom, TMMK dagom, ngoluk Mising jatiyo honggoton appíng mili gela. So, édé kodém kapin action ém langkana nolu, nolu action ém lalangka okol bím sorry kuji korok bím map yoka, jenekoi ngolu Nitumoni Saikia mé, Mising jatiye bikkari dagam na lukol jodi bím, dekko dornangam ngolu bitai, édém nang danger yapé sé cause aima aima pé tulutak, sém nang Nitumoni Saikia kérém nang, sém danger pé bím action ém lap lagidak, danger pé action ém lap lagidak. So, appíngé odokké, sé video sém jiman pare jiman share bilangka, appíngé Mising réngamé kala dopé. So, appíng kolopé share bilangka, appíng comment bilangka, kapé kapé idakji. Odokké bím sorry kuji kolok je bím map lagimang, ngo kolokké sin madak bím édémpé mabiyoka sorry kuji kolok. So, édémpimílo ngolupak okai sé okai kimur gela sorry ami, odokolok map lagimaye. So, appíngé médak, édém map lagimang émna. Édémpila, odokké kisuman ngolukké Mising YouTuber kídí kinbatsun kídí, kinbatsun Mising YouTuber dumalan. Mane édém pip lagi amuk tamuk émna. Okol sé tukku soko gelen na agom dé mumpa jata delen kang émna lup lagimang. Agomém nolupak mami sangmi sugel lulang. Kapé kapé ikandakji. Only mane sorry kuji mopé lagi. Sorry kuji émla aido map panam émna agom kamang. Bím danger pé action ém lap lagidak. Ngo biswas dak je ngolukké Takam Mising Porin Kébang, Mising Mimak Kébang, TMMK dung, appíng dek dung, onggotoné. So, édé bulu appíng mili gela bím aipé action ém la émna ngokkolokké sin malíkdak, odokké laparung lagidak, bíkkémpin kukura ora sémmau piné dé. Jodi ngoluk Mising jati sém appíng opoman bomílo, aru bím action lamapé jodi buluk tololo ngolu dumílo. So, ngolum okkom namai namné. Ngolum okko sin émna, ngolum nalage na, nolum sin, nolum gai gai na bottan honggoton dudagom sin, nolum okko sin émna, Mising jati, yokor tamuk tamuk émna, nolum sin tololo loye. Édémpila, so, bím danger né action ém lap lagidak, ngokkolokké sin request. So, appíngém request dung, odokké jiman pare jiman nolu video sém share bilangka, appíng kinnaropé, jiman pare jiman nolu comment ém bilangka, odokké video ém kapé kapé katon appíng comment ko bilang mit pasuka, odokké ngok channel sém subscribe man kule appíng subscribe langka. So, odokké video ém silopé, so golong madubong. Bye bye. Thank you guys.